Kedamtang Phaikuni niphai 17 arni Taralangso Sertalin Auditorium Hall along ingdeng 74 Karbi Anglong District amahang kethek arni ketalon padopon. Jaimek ateng pen adap porphai 8 pen KAAC CEM Tuliram Ronghang arideng pen National Flag ingthurpon det aphi Karbi Anglong District kepalongdun karlitang atum aphan kachikimo asai sitame KAAC CEM Ronghang pen japonsi kedo-an KAAC EM pen danglok kethe kiding atum chikimodun rinti. Adap porphai 11 apor ahut ingdeng 74 Karbi Anglong Day ketalon amei along KAAC Speaker Raju Tisso kecharipon amei along khapangjang aman pen Karbi Recho Longsing Ronghang kachetongdun along KAAC EM, MLA lapen KAAC Principal Secretary lapen anparta DC sitame chetongdun. Bangso ahut Karbi Recho pen kaningjepon abangke rong arak along kachingthur pen danglok kepalang mesenji aphan KAAC ahin pen kuti 10 atangka nangpiponlo. Lapen Karbi akhei abangke khei kangthim binong, athe Karbi Recho sitame do, methang ajutang jubat sitame choklim. Laso ajoksi British atum pen sitame Karbi longri nangbipiponlo. Lasi Ronghang Rongbong ke recho kedo adim apotsi kaprek kaprek adet penta recho nangkelangji aphan kevang atum do. Lasi KAAC pen ansi kepalang meji aphan saideng pon nanghelang pusi Karbi Recho Longsing Ronghang pen ningjepon. Itum hadak recho do, itum elam do, itum do, tumur do. Choklim pusi itum laso apharman sitame areng lokum sitame itum aphan district nangpi-i ke lalo. Lapen autonomous state sitame Article 244 along sitame itum aphan ke areng atum sitame hala Indira Gandhi sitame itum aphan tok tegang lo labang. Lasi lahai sitame itum khei kangthim. Elam do, elun do, tomo tomi do, itum pindeng sumpot do, itum nim rakom itum choklim. Lasi neli pu abangke hadak Ronghang Rongbong lo, itum recho arong lo, hadak ansi alon bipi aphan abang neli chunilo. Non nangpilo, kuti 10 atangka nangpilo, itum Karbi Anglong Autonomous Council sitame, lapen itum MP sitame, hadak solar bisi nang rong lo. Ansi hadak neli pu abangke alon pi nanglang. Athema hadak non vang, America pada vang, Nepal pada vang. Hadak mane recho nanglang. Lasi hadak neli pu abangke pini amei lo, itum Karbi Anglong apharman lo, lasi itum hadak chothrang me bidi, lasi itum CEM hadak chingkilo, sitame alang ta non nangpibomlo, sitame ansi hadak itum alon pi nanglang. Itum ansi neli pini amei pen sita, atum achuli nangtum. Bangso katalon apor ahut online KAAC trading license web portal sitame ingpupon. Karbi Anglong District kepalongji aphan kachepaduk atum aphan non ove kethurmi, ove kimi atum abangke tengnepondet ason. Sitame alanglitum abangke non ilitum along avelo pusitame chetengnepon nangne pusi KAAC CEM Tuliram Ronghang pen ningjepon. Pu ilitum aphan, hala British ahut pen ilitum aphan nangkehokpon. Ho British ahut pen ilitum, dak ilitum kachesong pen vangbom vangbom atum aphan ilitum chetene nangne. Alangtum aphan chekimo pen ilitum chini nangji phurkimo ta. Phurkimo chinine pulote ilitum kosonsi Karbi atum ta ilitum kapaprangpo. Ilitum Karbi akhei atum ke methang halaso ta British ahut ilitum aphan nangkehokpon. Mikir Hills Tract pu nangkehokpon mahet, ilitum neli prangjong Elwin Teron akehai ta thanlo. Neli prangjong dak Dhaneswar Ingti akehai ta thanlo, Padma Shri. Lapen neli prangjong dak MP Amarsing Tisso akehai ta thanlo. Je ilitum phurkimo chinivek nangji. Lapen ke halaso district kehang, lake je dak chelangpet Karbi Anglong akhei kedo-an, আমি বুৰঞ্জীটো ইতিহাসটো জানিব লাগিব। যে তেতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ জিলা লাগে বুলি দাবী কৰিছে, ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত ইয়াত থকা যিবিলাকৰ স্থানীয় ইয়াত আছে আগৰ পৰা, কাৰ্বি আংলঙত যেতিয়া আছে, Karbi Anglong District nangji pu kehang ahut kaprek kaprek akhei atum ahin pen sitame nangkacherapdun do. Alanglitum ahin pen halabangso ahut kaprek akhei atum sitame penang an nangkacherapdun do. Lasi district hanghe aphrang pen Karbi Anglong along kedo atum do. Lasi 951 aphrang pen ladak kedo atum aphan abangke longle apatta sitame pi nangji. Seta bangso aphi pen kevang atum aphan abangke longle patta pi thekthe pusi neli kaiketa ningjeverlo pusi CEM Ronghang pen ningjeponthu. ডাঙৰীয়া আছে, প্ৰথম কাৰ্বি আংলং জিলা গঠন কৰা আগৰ পৰা তেখেতে আছে। আৰু তেতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ জিলাত লাগে বুলি তেখেতে দাবী, সেই টিমটো দাবী কৰি আহিছে। ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ বসবাস কৰা কাৰ্বি আৰু বেলেগ বেলেগ জাতি জনগোষ্ঠীত আছে। তেতিয়া কাৰ্বি আংলঙত তেতিয়া তেখেতসকলক যেতিয়া বৰদলৈ কমিশ্যন আহিছে, তেতিয়া গোপীনাথ বৰদলৈ কমিশ্যন আহিছে, তেতিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত, কাৰ্বি আংলঙত বহুতো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে আমাক সহায় কৰিছে। সেই যিটো দাবী কৰি আহিছে, সেই দাবী কৰা সময় তেখেতসকলৰ আমাৰ বহুত অৱদান আছে। গতিকে তেতিয়া আছে আমাৰ বৰদলৈ কমিশ্যন যেতিয়া আহিছে। Karbi Anglong Autonomous State kepalongji along abangke Karbi Anglong arlo kedo-an akhei atum anta nangkacherap nangkachetudun kenangsot puta CEM Ronghang pen ningje ponthu. Je district nangkipi pen, district nangkipi pen Rumcheng arni ke lahei, je Karbi atum ahavar ke lahei, Karbi atum alongle kedat hini. Pu laso abangke ningkan 1951 pini arni, laso arni si pini abangke itum nangkipi. Lasi Karbi atum kachingrum arni si itum nangji labang. Itum News report, KTV News.